Quoi, prince, vous partiez? Quelle raison subite presse votre départ, ou plutôt votre fuite? Vouliez-vous me cacher jusqu'à vos adieux? Est-ce comme ennemi que vous quittez ces lieux? Que diront avec moi la cour, Rome, l'Empire? Mais comme votre ami, je ne puis le point dire. De quoi m'accusez-vous? Vous avais-je sans choix confondu jusqu'ici dans la foule des rois? Mon cœur vous fut ouvert tant qu'a vécu mon père. C'était le seul présent que je pouvais vous faire. Et lorsqu'avec mon cœur ma main peut s'épancher, vous fuyez mes bienfaits, tout prêt à vous chercher. Pensez-vous qu'oubliant ma fortune passée, sur ma seule grandeur j'arrête ma pensée, et que tous mes amis s'y présentent de loin, comme autant d'inconnus que je n'ai plus besoin? Vous-même à mes regards qui vouliez vous soustraire, prince, plus que jamais vous m'êtes nécessaire. Moi, Seigneur, vous, hélas, mon prince malheureux, que pouvez-vous, Seigneur, attendre que des vœux? Je n'ai pas oublié, prince, que ma victoire devait à vos exploits la moitié de sa gloire, que Rome vit passer au nombre des vaincus plus d'un captif chargé des fers d'Antiochus, que dans le Capitole elle voit attachées les dépouilles des Juifs par vos mains arrachées. Je n'attends pas de vous de ces sanglants exploits, je veux seulement emprunter votre voix. Je sais que Bérénice, à vos soins redevables, croit posséder en vous un ami véritable. Elle ne voit dans Rome et n'écoute que vous. Je ne fais qu'un cœur et qu'une âme avec vous. Au nom d'une amitié si constante et si belle, employez le pouvoir que vous avez sur elle. Voyez-la de ma part. Moi paraître à ses yeux, la reine pour jamais a reçu mes adieux. Prince, il faut que pour moi vous lui parliez encore. Ah, parlez-lui, Seigneur. La reine vous adore. Pourquoi vous dérobez vous-même en ce moment le plaisir de lui faire un aveu si charmant? Elle attend, Seigneur, avec impatience. Je réponds en partant de son obéissance. Elle-même m'a dit que prête à l'épouser, vous ne la verrez plus que pour les disposer. Ah, qu'un aveu si doux aurait lieu de me plaire, que je serais heureux si j'avais à le faire. Mes transports aujourd'hui s'attendent à d'éclater. Cependant aujourd'hui, prince, il faut la quitter. La quitter. Vous, Seigneur, telle est ma destinée. Pour elle et pour Titus, il n'est plus qu'illuminé. Un espoir si charmant, je me flattais en vain, prince. Il faut avec vous qu'elle parte demain. Grand ange, ô ciel, plaignez ma grandeur importune. Maître de l'univers, je règne sa fortune. Je puis faire les rois, je puis les déposer. Cependant de mon cœur je ne puis disposer. Rome contre les rois de tous les temps soulevés dédaigne une beauté dans la pourpre élevée. L'éclat du diadème est sans roi pour vailleux, déshonore ma flamme et blesse tous les yeux. Mon cœur libre d'ailleurs, sans crainte des murmures, peut brûler à son choix dans les flammes obscures. Et Rome avec plaisir recevrait de ma main la moindre digne beauté qu'il cache en son sein. Jules céda lui-même au torrent qui m'entraîne. Si le peuple demain ne veut partir la reine, demain elle entendra ce peuple furieux me venir demander son départ à ses yeux. Son vent de l'affront, mon nom et sa mémoire. Et puisqu'il faut céder, cédons à notre gloire. Ma bouche et mes regards muets depuis 8 jours n'auront pu préparer à ce triste discours. Et même en ce moment inquiète, empressée, elle veut qu'à ses yeux j'explique ma pensée. D'un amant interdit soulager le tourment, épargner à mon cœur cet éclaircissement. Allez, expliquez-lui mon trouble, mon silence, surtout qu'elle me laisse éviter sa présence. Soyez le seul témoin de ses peurs et des miens. Portez-lui mes adieux et recevez les siens.
Fuyons tous deux, fuyons un spectacle funeste qui de notre constance accablerait le reste. Si l'espoir de régner et de vivre en mon cœur peut de son infortune adoucir la rigueur. Ah, prince, jurez-lui que toujours trop fidèle, gémissant dans ma cour et plus exilé qu'elle, portant jusqu'au tombeau le nom de son amant, mon règle ne sera qu'un long bannissement. Si le ciel, non content de me l'avoir ravi, veut encore m'affliger par une longue vie, vous que l'amitié seule attache sur ses pas, prince, dans son malheur, ne l'abandonnez pas. Que l'Orient vous voie arriver à sa suite, que ce soit un triomphe, et non pas une fuite. Qu'une amitié si belle ait d'éternel lien, que mon nom soit toujours dans tous vos entretiens. Pour rendre vos États plus voisins l'un de l'autre, l'Euphrate bornera son empire et le vôtre. Je sais que le Sénat tout plein de votre nom d'une commune voix confirmera ce nom. Je joins la Cilicie à votre Commagène. Adieu. Ne quittez point ma princesse, ma reine. Tout ce qui de mon cœur fut l'unique désir. Tout ce que j'aimerais jusqu'au